a Dda Mḥend. Amek i t-in-tufiḍ ass-a? Ad iṣber Rebbi, a Si Ɛdi, yemmut Rebbi. Ad wen-d-yazen Rebbi ṣṣber. Ṣber a weltma, ṣber. D acu ara txedmeḍ? Wagi d lmektub. Yeǧǧa-yi Rebbi. Ad kem-iṣebber Rebbi, ad ig Rebbi leɛqel, s leɛqel. Ẓriɣ ur d-yuki ara akka, ẓriɣ akka gar ad iḍru. Ad d-tekkeḍ nnig Rebbi? Ya Rebbi ɛzizen aṭas. Ay amɣar yemmut Rebbi, yeǧǧa-yi. Ay ɛzizen aṭas. Ay yemma ɛzizen, ay yemma ɛzizen. Ay yemma ɛzizen, ay yemma. Azul fell-awen ay at uxxam. Feṭṭuma aya. Ɛeslama. Allah yesselmek. Kem yuɣ wara, labas? Alḥemdulillah. Iyya qerreb-d. Ɛeslama-inem. Allah yesselmek. Wa kem-d-imlan ass abrid ar ɣur-neɣ? Anda bɣiḍ ad ruḥeɣ. Akken ḥemmleɣ ma kent-walaɣ akka di snat ad tbanemt d tiyessetmatin. Mačči am teknar tayeḍ. Kem-iɛuzz Rebbi. Iyyan, iyyan, wellah ar xaqeɣ gar lebɛer leḥyuḍ. Aha tura eǧǧ-itt axi ad d-tger nnefs. Iyya qerreb-d. Nnaɣ a Nna Lwiza, ḥareɣ ameɛna ilaq ad m-d-iniɣ, lukan ad teẓreḍ i yeḍran deg uxxam n Dda Mḥend. Lxir. Nniɣ, mmi-s n Ḥmiduc, yewten gma-s s ucruf, yemmut, rebbuḥ, yewweḍ leɛfu Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Ad teẓreḍ imawlan-is msakit i yeḍran yid-sen. D acu ya Rebbi ṣṣber, ncallah. Lameɛna, mačči d lawan ad m-d-ḥkuɣ. Ur yi-d-ttaṭṭaf ara s wawal. Ččureɣ d lecɣal, ttɣawaleɣ, aql-i har da. Aql-i usiɣ-d. D acu yellan? Azekka ad ruḥeɣ ar taddart. Bɣiɣ lukan ad tedduḍ kemmini d Kenza. Iwacu tenniḍ annect-a yakk deg tilifun? Ayen isem ssneɣ-k mliḥ. D acu yellan? Aqcic-nni d-mmugreɣ yid-m. Mazal tettemliliḍ? Anwa? Maziɣ. Des fois. Iwacu? Deg wasmi i t-id-mlaleɣ yid-m, yeddispari. Yeǧǧa ixeddim-is. Ula d iṣurdiyen-is yesmeḥ deg-s. Ahat yugad-ik. Ahat ibeddel tamurt. Teẓriḍ iman-ik? Linda! D acu? Berka stehzi. Anis, aql-ik d amɛellem. Ur tessneḍ mliḥ lxedma. Allô? Acu a taɛzizt? D acu tt-yuɣen Kenza? Dayen, dayen. Ini-as tura ad teqqel mama. Xaṭi, tura ad d-aseɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ṣaḥit a mmi. Ṣaḥ. Iwacu i tettaḍsaḍ? Dayen? Tufiḍ ssebba ad truḥeḍ? Ur tfeṭṭreḍ ara yid-i? Ma tili l'occasion lɛali ad nefṭer. Ɣas glu-d s Kenza. Iwakken ad twali ɛemmi-s. Ɛemmi-s. Leɛdayem, acḥal ɛyuɣ ad ṣebreɣ. Tettqelliq-iyi. Tikwal, tettban-iyi-d d taɛluḍt. Oh, d neyya kan. S leḥnana-is akked ḍrafa-ines i m-d-tban akkagi. Ur walaɣ ara annect-agi. Madam n lleqḍ uḥezzez, tessen-asen kul ass. Aha, Tanina daɣen deg-s akk annect-agi. Mi ara tt-waliɣ tettmeslay akked Saɛid s leɛqel, ur tesmiskin, teqmeḍ-iyi imsigman, beqquɣ ad tt-id-ddmeɣ seg ucebbub ad tt-suḥbeɣ di lqaɛa. Tagi qqaren-as medden tismin. Tismin? Ur usimeɣ ara. Ha, xaṭer d tameddakelt-im. Neɣ tebɣiḍ ad d-tiniḍ nettat telha nekkini diri-yi? Ki kemmini ki nettat, timeddukal-iw i snat, ttɛuzzuɣ-kent i snat. Atan ihi ma ur beddleɣ ara udem ar ɣur-s, ur yi-tesɛi ara Jeǧǧiga d tameṭṭut. Snin-as sleɣ imeǧǧiden neɣ ala? Sliɣ-asen ur umineɣ ara imeẓẓuɣen-iw. Dehbiya i d-ileḥḥun. Tikli-ines ur yi-teɛǧib ara. Wa Dehbi, s tarbut ad nsel i imeǧǧiden, d acu yellan? A Seɛdiya n Ḥend meskint i la yettmeǧǧiden. Yemmut mmi-s Rebbuḥ. Ay ameskin, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Ad sen-d-yawi Rebbi lbaraka, ncallah. Aɣbel ameqqran, d Ḥmiduc, seg wasmi t-iwet ur d-iban. Wala, yiwen yemmut, wayeḍ yenfa. Ad d-tiniḍ ad yerku di lḥebs, neɣ xaṭi? Oh, iqel Rebbi s lmaṣayeb-agi. Akka. Ihi, mta kan ad ruḥeɣ ttɣawaleɣ. Rǧu Dehbiya ad dduɣ yid-m. Sani ara tedduḍ? Nekk mačči s axxam i ttedduɣ. Neɣ tesɛiḍ tasarut? Axaṭer nekk ur skiddibeɣ ara, ččureɣ d lecɣal. Illa qqim di lehna. Ẓriɣ ttergigint tgecrar-iw. Acḥal agi ur kem-nwala ara? Testehzaḍ akk dinna? Ay tesdawit, tikkelt ar tayeḍ kan i ttruḥuɣ. Ma deg umezgun, ma d iliɣ nekki, kečč ulac-ik. Ma d tiliḍ kečči, nekk ulac-iyi. Seg nesɛa les répétitions. Ur telliḍ di tceqquft-agi. Yax ad tili. Ila ɛni menhu izemren ad irewlen i les répétitions, maestro? A Ǧiǧi, ad kem-steqsiɣ. Acu ara-yi-d bla tuzzya? I wacu zziɣ ma abrid yencer? Acu kem-id-tesmektay ṭṭabla-agi? Ass-nni asmi kem-ḍelbeɣ ar zzwaǧ. Twaliḍ tbeddleḍ-iyi akk. Teǧǧiḍ-iyi-d kra imeslayen, truḥeḍ. Ar tura mazal qqazent-iyi. D tidet neɣ d tikerkas? Ur ẓriɣ ara acu ak-d-iniɣ a Mayas. Tessneḍ-iyi ur ḥmileɣ ara ad hedreɣ di lumuṛ-agi. Awal ma wezzilen yefra, ma ɣezzif ad d-yili kra. Ihi d tikerkas. Tura ur yi-d-steqsay ara ayɣer i k-d-nniɣ ass-nni akkagi, ayɣer akk i xedmeɣ annect-agi. D acu d-nniɣ daɣen tura? Awal ma wezzil yefra. Ddunit-agi, tesseḥfeḍ-iyi yiwet n tɣawsa. D acu-tt? D tidet. D tidet. Sya d asawen, ala tidet ay yellan gar-aneɣ. Bɣiɣ ihi ad k-d-iniɣ tidet. Fhimeɣ akk acu teqqareḍ. Ḥala yiwet tɣawsa. D tin i d ṣṣeḥ. D tinna? Yiwen yemmut, yiwen yerwel. D acu-tt lmuṣiba i d-yeɣlin fell-asen? Ya Laṭif. Acḥal ara yernu ad yerwel? Tura nekkini ad ttxemmimeɣ, ilaq ad ruḥeɣ ad ɛziɣ u ad beddeɣ akked dadda. D acu ugadeɣ i yi-d-iqceɛ. Ah, ma akken ad tetturexseḍ, ula umi, ur ttruḥ ara axir. Rǧu kan azekka, ruḥ ɣer tmeqbert. Ad tefkeḍ ttwab, am kečč am medden. Ala, yesɛa lḥeqq. Ad yekcem kan tura axir i yecbeḥ. Ɣas akken i k-ten-innuɣ. Meɛna mačči d medden. Mačči kemm ay yemlen i urgaz d acu ara yexdem. Yessen axir-iw, axir-im. Yerna yiwet am nekkini, win yugin cwiṭ, ugiɣ-t aṭas. Ɛni d tameɣra ad txedmeḍ leḥsabat am wigini? Wagi d lmut. Akken aɣ-awin medden d imi. I lukan ad t-id-qecɛen zdat n wacḥal n waterras, ḥaca win as-inin ccah. Ulac win as-inin ccah deg tegnatin am tigi. Amer d lebɣi tarwiḥt ula d nekkenti ad nekcem ad nwajeh. Axi ad nbedd d nnif, d tecbeḥt gar medden. Allah, ccah, ccah, yekfa nnif, yekfa uɛezzeb, ccah. Dayen, dayen tura, fakk asfuǧǧeɣ. Cut! D nekk i yesfuǧǧuɣen? Ayɣer tametti d kemmini? I kemmini, ayɣer? Nniɣ-as kan ahat. Teẓriḍ, nekkini ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ ad ɛezziɣ ar dadda. Wagi d lwaǧeb ilaq ad t-xedmeɣ. Tura ma d akken iqecceɛ-iyi-d, fell-as ara ḍsen medden, mačči fell-i. Ad tedduḍ? Xaṭi, ur ttedduɣ ara. السلام عليكم. Saɛid. Dadda. Saɛid. Courage. Yemmut Rebbi. Courage. Yemmut Rebbi. Courage kan. Courage. D acu-tt lmuṣiba-agi d-yeɣlin? D acu-tt? Xaṭi a gma. Ilaq ad tesɛuḍ lkuraj. Ssneɣ-k d akuraj. Courage. Dayen akka. Courage. Azekka ad ruḥeɣ ar taddart. Mi ara d-uɣaleɣ, ad t-id-afeɣ yeṭṭaxer-as. Ma d agla yesɣer aqerruy-is, ẓriɣ d acu ara s-xedmeɣ. Mačči arma nniɣ-ak. Nekk ad s-hedreɣ. Ma yella yesla-yi-d yelha. Ma yella yelɛeb-itt d aɛeẓẓug, ad ilum kan iman-is. Ayen d-iger aqerruy-is. Cti gwina Linda. Ad yendem ɣef wasmi tt-yessen. D kečč i yi-icekklen. Kkes-iyi cckal. Ad t-ddzeɣ. Atan ɣur-k. Fkiɣ-ak. Nekk bɣiɣ kan ad as-yeṭṭixer. Akka nehder, akka nemsefham nekk yid-k. Ad s-yeṭṭixer s lebɣi-s neɣ mebla lebɣi-s. Ad k-d-iniɣ, déjà iḍ-agi ad tt-fruɣ yid-s. Ẓriɣ anda ad tafeḍ. Lxiḍ-nsen akk ɣur-i yella. Ad mlilen tameddit-a. Annect-agi ḥemmleɣ deg-k. Atan ɣur-k. Ḍebber uqerruy-ik. Ini-yi-d. Faysal, i k-id-iban fell-as neɣ? Faysal atan yesɛedda ussan-is. Nnan-iyi-d ur yettɛeṭṭil ara ad d-yeffeɣ. Ur tesɛiḍ d acu yufan ɣur-s. Ma yehwa-yak d lweqt, zemreɣ ad ruḥeɣ? Ruḥ ad truḥ. Tilifun gar-aneɣ. Iruḥ tura, ini-d. Nniɣ-am ussan-agi ad ruḥeɣ. Anda? Ad beɛdeɣ cwiya. Ini tura, anda? D kečč i d Maziɣ? Kečč am akken ssneɣ-k. D acu ur cfiɣ ara anda i k-ẓerreɣ. Ula d nekk ssneɣ-k. Ma ad mmeslayeɣ yid-k ma yella ulac uɣilif. Lameɛna, deg berra. Ma tesɛiḍ d acu ara d-tiniḍ, ini-t-id da. Sinon, ferfer. D ameddakel-iw i yebɣan ad d-ihder yid-k. Yeḥwaǧ-ik. Atan deg berra yettraǧu. Dayi, yeqwa zzhir. Ini-as i umeddakel-ik ur yestafa ara. Yesɛa ccɣel. Aya tzemreḍ ad truḥeḍ. D acu yeḥwaǧ ɣur-k Maziɣ? Ǧǧiɣ deg-s. Ur yeɛǧib ara wudem-is. D acu i la nhedder akken? Ur cfiɣ ara. Tura ad kem-d-smektiɣ. Nniɣ-am ussan-a ad ruḥeɣ. Ad teqqimeḍ acḥal ur yi-teẓriḍ ara. Yella tilifun. Am d-ttlaɛiɣ din kan, alma teɛyiḍ deg-i. Ur ɛeyyuɣ ara. Zeɛma teḥwaǧeḍ idrimen? Ṣaḥḥit a Linda. Kemm i meqqar tettxemmimeḍ fell-i. Mačči am kra lɛibad. D acu ara xemmemeɣ fell-ak? Aql-i da. Acu ssaɛa ɣur-k? D 11. Ad kecmeɣ. Iruḥ lḥal bezzaf. En plus Kenza attan iman-is. Ttɛedday lweqt rapide. Ad k-sɛeddiɣ? Madabik. Ya, bes kan ssufeɣ. Ih. Tettraṭiḍ uma d azuḥ. Aya nruḥ. Bṣeḥ mazal ur tenniḍ ara acḥal i tefka idrimen a Maziɣ. Oh, Linda, ẓid ma ḥwaǧeɣ qqar efk-iyi. Rǧu. Tikkelt-a i d-qqar ara ur ttedduɣ ara. Mazal tettabaɛeḍ-d di kečči? Lukan am nekk, lukan ttuɣ-k. D anwa i? Akken i k-d-tenna azgelli. D ameddakel-iw. Anda llat? Atan. Din i k-yettraǧu. Ini-as ad yeṭṭer netta. Maziɣ qqim da. Kemm d tameṭṭut. Qqim deg lqedr-im. Ih! Acu i tebɣiḍ ar ɣur-i? Usiɣ-d ad k-d-iniɣ yiwet n lhedra. Beɛd-ik si tmeṭṭut-inu. Ayɣer? Ur ttḥewwis ara ad tfehmeḍ. Tixer-as, kfan lehdur. Mačči d taqcict. Meqqret tessen ṣṣlaḥ-is. Ruḥ hḍer-as i nettat. Neɣ tugadeḍ-tt? Llan lehdur meqqrit fell-ak, meqqrit fell-i. Ma tebɣiḍ ara les problèmes, jbed iman-ik. Kečč tura ceggeɛ-ik-id ad yi-d-thedreḍ neɣ ad yi-temminasiḍ? Ḥseb-itt akken i k-yeɛǧeb. Nekk mačči d aqcic, tfehmeḍ? Yerbeḥ, ay argaz. Tikkelt-agi tesliḍ-as. Tikkelt ad d-iteddun, twaliḍ s wallen-ik. Ɛumar, aya. D acu yettḥufu fell-ak? wwiɣ-ak-id yiwen n lexbar d amxalef. Ah, ini-d kan, nekk sferḥeɣ-d akka s lexbar-a. Di teswiɛt-agi i nella, wwin-awen-id imṭerḥen akka i xeddmen. Acek-iten. Meqqar ad tertiḥem seg ccerfa-nni ɣef ay tegganem. Ad nertiḥ qreḥ, iberḍiyen zergen wammas, akken i s-qqaren, irul deg lḥebs, iɣli deg tewwurt-is. Akka i ɣ-teḍra nekni. Ih, ddunit-agi, siwa win tkellex, yiwet d nekkini. Ḥkiɣ-ak-id, kullec teẓriḍ. Yiwen ma ad yesteɛref s lɣelṭa-ines, am akken kul t-yexdim. Mačči ad yuɣal ar din daɣ. I kečč diɣen, deg wacḥal ayagi qqareɣ-as ad k-id-sseqsiɣ. Nekk tenniḍ-iyi-d tesɛiḍ iṣurdiyen. Ayɣer ur tettruḥuḍ ara ad taɣeḍ axxam, ad teffɣeḍ seg umkan-agi? Atan uɣeɣ axxam. D amerẓi ifassen, tamellalt ur ssineɣ amek ad tt-id-ssewweɣ. Nniɣ ad d-awiɣ tin ad tt-id-issewwen daɣen. Ulamek. Ad teččeɣ berra, tuččit n berra, acḥal? Yerna teẓriḍ, bla ma nniɣ-am-d. Ihi, imi d amerẓu ifassen, ulamek, axaṭer ur teqqim ara kan deg usewwi. Ad teqqim d ula ar tezdeg. Tarda n lemwaɛen, iceṭṭiḍen. Teẓriḍ amek i tt-id-tufiḍ? Ah, mačči d aya xir? Ur ttcewwayeɣ, ur ssirideɣ leḥwal d iceṭṭiḍen. Da, ad ččeɣ talqemt yelhan, talqemt yeḥman, ad ṭṭseɣ deg wusu izeddigen. Allah, Allah. Ih, nekkini ad uɣaleɣ alamma d imi d gma-k-nni. Ur d-isteqsay ara akk fell-ak, non? Ayɣer ara d-isteqsi fell-i? Ayen i yebɣa ad t-yawi ur t-yewwi ara. I nekk d acu ara yexdem yis-i? A lukan yeẓra tesɛiḍ tagerrujt, tili acḥal ayagi i k-issufeɣ sya. Awah yeẓra, is ad d-yessufeɣ akken i d-tenniḍ, ur qebbleɣ ara ad t-ẓreɣ. Ur tedduɣ ara yid-s. Yezmer ad yi-ineɣ bac ad yewwet. A Laṭif! Ih, akkagi axir imi teffreḍ dagina. Meqqar ur k-yettawi ara. Ihi, am iniɣ, ad nekker ad neddu cwiṭ ad nserreḥ iḍarren-nneɣ, maca axir. Lɛarak-nni. Ad nelḥu meqqar ciṭuḥ ad serrḥen iḍarren-nneɣ. Allah, kker, kker. Hay. Amek a yemma? Bɣiɣ ad mmeslayeɣ did-k a mmi, uqbel ad ruḥeɣ ad safreɣ. Aksil, kcem-d s axxam zik. Ḥader iman-ik. Aksil, sexsi trisiti, vérifier lgaz. Ɣur-k, dayen ḥefḍeɣ-tent. A mačči f annect-a i bɣiɣ ad k-d-mmeslayeɣ. Ɣef wayen i yella yessaram baba-k, fell-as yeɛfu yerḥem. Ih, ad t-yerḥem Rebbi. Ɣef lbenyan-nni n tmurt i da theddreḍ, ẓriɣ. Meɛna ma tebɣiḍ ad nruḥ ad nejbed iṣurdiyen-nni teffreḍ, aql-i wejdeɣ, ha? Lebni ad irraju. Ɣef zzwaǧ-ik, yewweḍ lawan ad tesɛuḍ leqrar i leɛmer-ik. A yemma, zzwaǧ-agi mazal ur wjideɣ ara. Mazal ur wjideɣ ara, moralement ur s-wjideɣ ara. En plus, amek i da d-qqaren at zik, zzwaǧ yiwwas, aḥebber-ines d aseggas. Qqaren akka msakit, widak-nni mi ur tekkes tezmert n wedrim d tmezduɣt. Nekni, ḥemdullah, llan. D acu k-iṭṭfen? Atan dagi tɣelṭeḍ. Tsuṭiḍ direct s aqermud. C'est faux. Lazem ad txedmeḍ ssas, ad tessewjdeḍ bien, mbeɛd ad tebnuḍ. Sinon ad ihudd uxxam. Teṣɛabayeḍ ayen i isehlen. Ma d taqcict ur tufiḍ ara, tella. Aḥbes din. Tura dayen, fehmeɣ sani tebɣiḍ ad tawḍeḍ. Zzwaǧ akked setti-k n jeddi i tebɣiḍ kemmini. Nekkini xḍiɣ. Ihi ma la tebɣiḍ niɣ ur tebɣiḍ ara, d zzwaǧ n setti-k d jeddi-k i d zzwaǧ n ṣṣeḥ. Zzwaǧ n tura yebda f lexdeɛ akked lekdeb. Ihi nekkini xḍiɣ zzwaǧ. Déjà wellah ma bɣiɣ ad meččaweɣ akked-m. Atan tranquille. Ihi mala ɣas henni iman-ik. Ad tt-d-awiɣ zdeffir-ik alamma tersiḍ-d di ṣṣwab. Amek a Nna Seɛdiya? Yella kra n lexbar ɣef Ḥmiduc? Ulac a weltma seg wasmi yeffeɣ. Ad yidir kan, ad yeqqel ad d-iban. Akka i s-qqareɣ i wul-iw. Ɣas ma yeggra-d di lḥebs, wicqa, ad selleɣ kan yes yedder. Axir fell-akent. Si tikkelt ɣer ta-nniḍen, ad ruḥeɣ ɣur-s ad t-id-waliɣ. Akka i yura, ur yeksan ḥedd i t-yuɣen. Ad neṣber terra tmara. Cwi kan Rebbi yettak-d ṣṣber. Ask-d ansi ur tent-id-ikkes uqerruy-iw. I wakken ad ttuɣ cwiṭ, Nniɣ-as i Mḥend, aɣ-iyi-d sin izamaren akken ad dhuɣ yis-sen cwiṭ. Wala ar tufiḍ-iyi-d akka s-nniɣ ula nekkini i Saɛid. Lukan mačči s tadist i lliɣ, ad ɣ-d-yaɣ cwiṭ n lmal, ad nestenfeɛ seg-sen. Yelha, ad iɛawen umdan iman-is cwiṭ am akka d-teqqareḍ. Ih, yerna Taninna, d iɣimi kan i tettɣimi. Meqqar nettat ad teṭṭef lexla, nekk ad ṭṭfeɣ axxam. Weḥd-m i telliḍ? I Zuhra anda i truḥ? Nina, heddreɣ yid-m. Acu yellan diɣ? Nina, d acu yellan? Ɛyiɣ deg uguren. Wala ara ɛyiɣ deg uguren. Nekki d uguren. Tbeddleḍ a Saɛid. Ẓẓayet tmuɣli-k ar ɣur-i. Tuɣal tzizeḍ kan ar tama-s. Amek akka ttaẓeɣ kan ar tama-s? Tesḍelmeḍ-iyi ɣas d nettat i iḍelmen. Ttḥadareɣ-tt imi s tadist ay tella. Ass-nni n wannect-a di leɛmer-is mgardeɣ gar-akent. Akken axir! Ad tseggmemt deg umcečču ɣef tardast-nni n lḥara. Ur skiddibeɣ ara fell-am. Bɣiɣ lmal kan akken ad thenniɣ seg-s. Wamma ad aɣ-d-slen medden. Ah, ma drus i sɛeddaɣ yid-s. Asmi nebḍa, giɣ lweɛda. Cwi kan Saɛid yettaɣ-iyi awal. Wamma, mačči akk d liḥala. Ẓriɣ, ad yili Rebbi yid-m. Ad tt-id-awiɣ deffir-s alma yuɣ-iyi-d taɣaṭ neɣ tafunast. Akka meqqar ad aɣ-d-tefk cwiṭ uyefki. A mačči d ayefki-nni kan. Kemmini ad tethenniḍ, u Saɛid ad ihenni seg-kent, seg umcečču-nkent. Amcečču ur nettmecčaw ara. Lameɛna tettqelliq-iyi s tibbuhelt-ines. Nniɣ-am, nekkini ad kkreɣ ad ɛemreɣ aman, ad uɣaleɣ. Aṭas n lecɣal i d-yeggunin. Ur tt-ttaǧǧaɣ ad tenɛettab. Ur tt-ttaǧǧaɣ ad tennuɣni. Nekkini akka i s-xeddmeɣ. Nettat tebɣa ad yi-teqleɛ deg uxxam. Wagi d axxam-im. Ulac win ara kem-iqelɛen seg-s, tfehmeḍ? Ulac win ara kem-iqelɛen seg-s. D axxam-iw. Ayagi d kečč kan i yi-t-id-yennan. Uma nettat tebɣa ad yi-tefk i lexlawi. Tebɣa ad yi-tceggeɛ ad kseɣ. Ad tekseḍ? Acu ara tekseḍ? Tenna-k ilaq ad d-ikk deg-nteɣ nnfeɛ. Ur ntezzi ara kan dagi, ad kksen deg uxxam. Yiwet ad teqqim deg uxxam, tayeḍ ad truḥ ad teks, ad truḥ ar lexla. Ar tura ur fhimeɣ ara. Sefhem-iyi-d, d acu yellan? Tenna-k ad d-yaweḍ Saɛid. Ad s-iniɣ ad d-yaɣ tafunast neɣ taɣaṭ, ad truḥeḍ ad tt-tekseḍ. Hatan d acu i d-tenna lalla. Lɛar telha tagi. Yaxi d nettat i m-t-id-yennan, mačči d nekki. Ha? Attan s tadist. Ha? Anef-as ad tehder. D aya. Aha tura, Nina. Ḥaḍes-d ciṭuḥ. Ur bɣiɣ ara ad d-tekcem akken i d-taf akken. Tbeddleḍ. Tettuḍ lɛahd-nni i d-tefkiḍ. Tettuḍ lɛahd i yellan gar-aneɣ. Tettuḍ. Nina, amek ara ttuɣ lɛahd i yellan gar-aneɣ? D acu i tt-yuɣ? D acu i tt-yuɣ? Teḥqer-iyi. Tettɛeggiḍ fell-i akken d taqcict tamecṭuḥt. Teqqar-iyi-d lehdur ijerḥen. Nekk ttawiɣ-as kan tama n wadda. Nniɣ-as amen ahat ad d-yas wass ad taki d yiman-is. Meɛna kif kif kan. D iḍelli d ass-a. Ata cqerreɣ-kem. Yella ur s-yefki afus deg-m? Yella ur s-yefki afus deg-m? Teḥqer-iyi. Susmeɣ i kullec. Ẓriɣ ur ḥemmleɣ ara ccwal. Kra yellan akk sbelɛeɣ-t. Kra yellan akk qebleɣ-t. Meɛna, bac akken i yi-tefk i lexlawi, i yi-tessufeɣ deg uxxam-iw, ad kkseɣ. Annect-agi ugiɣ ad t-agiɣ. Annect-agi ugiɣ ad t-qebleɣ. D awal kan. Tfehmeḍ? D awal kan. Tura ma d leɛyaḍ, ula d nekkini tettɛeggiḍeḍ fell-i. Ssusumeɣ-as. Wwiɣ-as tama n wadda am akka i d-teqqareḍ kemmini. Imi ẓriɣ s tadist i tt-yerran akken. Tagi mačči d tadist. Ḥader ad d-tiniḍ d tinitin. D taḥeqqart. Tuɛer a Saɛid, tuɛer. Ur ẓriɣ d acu i d-iteddun. Neɣ d aseḥḍer tuɣal d taqcict tamecṭuḥt. Ur ttwalim i sin yid-wen. Taqcict tamecṭuḥt. D nettat i d-ikecmen akka. Aql-a tesla-yaɣ-id. Akka i m-yehwa? Akka i m-yehwa tura? A tamɣart, ayɣer akka yekres win yirman? Sɛiɣ isem, ur isem-iw ara tamɣart. Ah, tura tamɣart-agi d tannumi, d aya. D tannumi? Ayɣer tt-tessawaleḍ s yisem-is? Neɣ nekk i tettwaliḍ d tamɣart? Ala, mačči d kemm i ttwaliɣ d tamɣart-a. Tilemẓit am kemmini, tucbiḥt, tajeǧǧigt, Allah, Allah. I leɛnaya-k ur ttneqniq ara fell-i. Tagi qqaren-as taḍsa n wuglan. Ẓriɣ i wacu i d-tewwiḍ. Tewwiḍ-iyi-d i dderriya kan. Imeṭṭawen-nni tura ayɣer? I leɛnaya-k tixer-iyi. Sliɣ-d akk acu theddreḍ. Ih, d ṣṣeḥ nehḍer. D acu ulac icudden-nneɣ. Ndemmeɣ, ndemmeɣ akka i k-qeblen. Lukan am tura, ur qebbleɣ ara. Yiwen ur iḥemmel deg uxxam-agi. Ah, akka d awal i mi d-nesrer. Tagi ḥemmleɣ-kem. Yala, mačči d leḥmala n tkerkas. Wissen dɣa ma seg wul-ik, neɣ d iles-ik kan i d-yennan akka. I dɣa ma tḥemmleḍ-iyi, xdem ttawil gar-anteɣ. Acu n ttawil? Ɣas d nettat taɣaṭ ad tekrez di berra, nekk ad qqimeɣ deg uxxam. Akka ad tɛedleḍ gar-anteɣ, wa ad ifak ccwal. Dɣa s tidet-im ad tt-nessufeɣ ad tkes, acu ara hedren medden? Acu i d-yecqan nekkini di medden? Kul yiwen ad ikmez ajeǧǧiḍ-is. Ad nexdem ayen yeffɣen fell-aneɣ, mačči fell-asen. Akkenni ad as-inin attan d tabujilt. Ha? Neḥqer-itt.